El gobierno definió la compra de 6 aviones cazabombarderos a Francia. Se trata de los modernizados Superintendant que se usaron para la guerra de las Islas Malvinas. También se sumarán barcos patrulla y los Hércules serán modernizados. En una de las compras más relevantes en materia de reequipamiento militar de la era de Mauricio Macri, el Ministerio de Defensa definió la adquisición de 6 aviones cazabombarderos a Francia por un total de $10 millones. Según adelantaron Infobae fuentes calificadas del Ministerio de Defensa, la Argentina concretará en junio próximo la compra a Francia de 6 aviones de Assault Brigade Superintendant, conocidos como el Estandarte. Se trata de los cazabombarderos que pueden ser utilizados desde un portaaviones y que fueron diseñados por Dassault Brigade para la Armada Francesa. El Superintendant fue utilizado por la Argentina en la Guerra de las Islas Malvinas en 1982, cuando esas aeronaves disparaban los misiles Exocet desde el portaaviones ARA 25 de mayo. Según confiaron las fuentes consultadas, los aviones que se incorporarán a la Fuerza Aérea están modernizados y formarán parte del nuevo equipamiento militar que está dispuesto a adquirir el gobierno de Macri en lo inmediato. Por otra parte, el Ministerio de Defensa ya avanzó en las tratativas para construir en los astilleros de Taganrog 4 barcos de patrullaje, con el aporte de Francia, Italia y China. Estas embarcaciones se sumarán a los barcos Leica que se están fabricando en el astillero de Río Santiago bajo supervisión de la Sociedad de Clasificación Nippon Keiji Okai, NKK, que ya aprobó los primeros planos estructurales con los que se inició el corte de chapa y se entregarán en 2018. A su vez, en los planes de reequipamiento militar que está elaborando el Ministerio de Defensa figura la modernización de 5 aviones Hércules. 2 ya estarían listos y fueron supervisados por técnicos de los Estados Unidos en la fábrica de aviones de la Argentina FADEA. Se prevé que estos aviones de la Fuerza Aérea podrán ser usados también para combatir incendios. Los planes que estamos llevando adelante constituyen uno de los mayores programas de reequipamiento militar y compra de aviones de la Argentina de los últimos 15 años, dijo a Infobae una fuente calificada del Ministerio de Defensa que dirige Julio Martínez. No obstante, los funcionarios del gobierno que trabajan en el tema desecharon de plano la idea de que se esté pensando en comprar elementos por unos $2.000 millones, como se especuló hace unos meses atrás. En rigor, por la compra que se prevé en lo inmediato, Defensa no tiene proyectada una suma mayor a los $30 millones. Bueno mis amigos, eso ha sido todo. Si el video les gustó no olviden de darle like, compartir y suscribirse. Les agradezco a todos por sus comentarios y mensajes. Nos vemos en la próxima. Saludos.